Jæja, kæru framsögumenn, umræðustjóri og aðrir gestir. Þetta er í sjötta sinn sem að hátverið Málþing Reykjavíkur Akademían er haldið og nú í fyrsta sinn í nýju húsnæði. Að vanda voru fjóri fræðimenn handvaldir sem lokið hafa doktorsprófi á síðustu árum og hafa eitthvað sameiginlegt fræðilega. Reglan að velja fólk sem lokið hefur prófi á síðustu 5 árum En, eins og allar góðar reglur bera í sér, þá eru gerðar undantekningar ef efni og aðstæður krefjast þess. Undirbúningur þessa málþings hófst með því að Finnur Delsen, þá nýorðinn doktor og nýr í húsi, var kallaður inn til framkvæmdastjóra. Ég vona að hann eigi ekki slæmar minningar og æsku frá því að hann hafi verið kallaður inn til skólastjóra vegna skammarstrika og þetta ákall verði því ekki enn eitt ör áreitið sem móta mun sjálfsmynd hans að eilífu. Hann var spurður hvort hann vildi taka þátt í málþinginu og þegar hann jánkaði þá hvaða fræðilega efni eða vandamál hann vildi taka fyrir í samræðu við aðra fræðimenn og hvaða fræðimenn hann sagði fyrir sér að getur gefið mest inn í þá samræðu. Fyrsta hugmynd hans að efni málþingsins var spurningin hvaða væri sem hefði áhrif á vísindi. Þá bæði í formi mannlegra og fræðilegra þátta. Femínískar kenningar sem áhrifavaldar í fræðilegum rannsóknum voru það sem Finnur nefndi síðan og það sem hann lagði síst að semst og hann langaði ekki síst að fræðast meira þær kenningar og þá kom upp hugmyndir semst hverja væri spennandi að fá með. Íris Eilubækur var með okkur á þessum fundi og við semst settum niður svolítið að nöfnum og spáðum og speglur hverja væri góðir sem getur komið með og niðurstaðan sú semst að ég fór að hringja í það fólk sem var á listanum hjá okkur, sumir gátu ekki, en niðurstaðan sem sagt hér fyrir framan okkur. Þegar hópurum var kominn, tekur eitt af því skemmtilegasta við málþingið við. Það eru 3 undirbúningsfundir, þar sem þáttaknandur hittast og ræða málin í áttað sameilugum þráðum. Það eru á þessum fundum sem titillinn á málþinginu sjálfu og erindunum verður til. Strax á fyrsta fundi komu fram hugtök eins og fordómar, kynjamisrétti, kynþáttamisrétti, femínískar kenningar og eftirnýlendufræði. Einnig kom upp hugtökin ör áreitni. Það var rætt hvort að áreiti eða áreitni ætti að nota, en ör áreitni er það sem að fræðilega er stæðastan stendur upp úr. Mennska og afmennska vísindaniðurstöður og kynningar þeirra og ýmislegt fleira. Þessar hugmyndir og hugtök hafa síðan mótast í huga hvers og eins. Þannig að þó hver veit fyrirlesari sé að fjalla sitt sérsvið og í reyninni erum við að tala hér mjög ólík sérsvið, þá eru þau öll að taka þátt í sama samtalinu sem ykkur er síðan boðið að taka þátt í á eftir og auðga enn fremar. Skipulega hátilveinn er ekki ólíkt því að skapa space-specific dansverk sem gerir ráð fyrir þáttúku áhorfunda og þar sem vinnan við verkið sjálft skiptir ekki minna máli en hinn endanlega útkoma. Nýrsalur semst fundirnir á undan hafa verið mjög skemmtilegir og eins og í rauninni æfingaferli. En síðan eins og nýrsalur akademíunar kallar til dæmis á nýjar lausnir í uppsetningu hvað varðar hádegisverð. Þar sem súpa hefur verið aðalsmerki hátverið þurfti að finna leiðir hvernig hennar yrði neitt án stóra flotta salarans okkar í Jöðalhúsinu. Lausnin sem sagt sú að hádegisverður verður borin fram á annarri hæð. En þangað hægt að komast bæði niður stigan hér til vinstri og niður í gegnum stigapallinn. Nú það í höndum áhorfenda að velja hvort að Krýsuvíkur leiðin eða hinn beina og breiða leið sé betri fyrir hvern og einn. Til að halda góðri tæmingu í koreografíunni mikilvægt að við höldum upp á fjórðu hæðina tímanlega eftir hádegismat svo að seinni hálfleikur geti hafist strax 12:45. Það verður kannski eitthvað aðeins vegna þess að tíminn nú þegar aðeins var hann að riðlast. Kaffi eftir matinn verður staðsett í stórukönnunni upp á fjórðu hæð á sama stað og þær eru núna. Umræðurnar eftir erindin sem hefjast klukkan 14 fara fram hér uppi og þá verður boðið upp á kaffi og eitthvað smá með því. En, kæru gestir, eftir að hafa setið með fyrirlesurunum á 3 undirbúningsfundum, þá er ég orðin mjög spennt að heyra erindin þeirra og því hef ég þetta ekki lengra en bið Jón Ólafsson heimspeking að taka við sem fundar og umræðustjóra og óska ykkur ánægilegrar málþingssetu.